Friðrik Ingi mættur aftur í boltan. Hvernig þetta að meltast? Hvernig þetta að venjast? Já, allavega það, svona, það sem af er bara mjög skemmtilegt og áhugavert og hérna bara nýti þess að vera í þessu. Ég gaman að því að vinna með ungum og hérna og svona kannski eldri leikmönnum í bland, en hópurinn mjög viljur að læra og allt það, þannig að hérna ég mjög gaman að því að vera koma tilbaka. Njarðvíkingum spáði í fjórða sæti, það svona sæti sem jafnvel heimilar mönnum að vera eitthvað að læðast og refsa og svona? Ég nú ekki mjög upptekinn af spánni sem slíkri. Ég náttúrulega að hugsa bara um minn hóp og við svona höfum það bara markmið að verða betri í raunni bara í dag heldur en í gær og allum í raunni að vinna bara með það í vetur og njóta þess, en hérna já, og ekki mjög svona upptekinn af spánni sem slíkri, en okkur langar að vera í þeirri aðstöðu svona þegar líður á veturinn að vera í hópi bestu liða og eiga möguleika þó á því að keppa eitthvað, þannig að en það átta auðvitað allt saman eftir að koma í ljós eftir svona sem að líður á. Og samanburðunum við þá sem flestir telja vera bestir, hann hefst strax á fimmtudaginn með einhver smá kveld, maður, er ekki næstu forréttindi að fá að byrja þetta með svona látum? Jú, Njarðvík KR. Já, það bara alvöru leikur strax á fimmtudaginn og auðvitað eru allt saman alvöru leikir. Ég held að allir séu orðin spenntir að byrja, þannig að hérna, ég held að við getum satt með góri samvisku sko, allir leikir séu alvöru. En við fáum það verkefni að byrja mótið á útileiki KR og það er bara einn leikur af 22 og breytir svo sem engu máli þannig laga, þetta jafnast allt út en við förum bara vígar yfir í leikinn og ætlum að gera okkar besta. Káringar eru með gott lið og hérna og eru með þetta góðan leikmannahóp sem er búin að vera sama lengi, mikil leikreynsla og þekking, að vinna verðlaun saman og þekkja það, þannig að það verður þetta verðugt verkefni að eiga við KR á fimmtudaginn, en bara tilhökun í okkar hópi að mæta þeim, að gaman að spila gegn góðu liðum. Friðrik, áður með sleppu þeirra, þá verðið að fá að spurja úti að hérna, þessu tímabili því líkur með heldur betur rúsinu í pilsuenda. Ísland er að fara á EM. Hvaða áhrif hefur það til dæmis á þá leikmenn sem eiga kannski möguleika og komast í EM-hópin? Hvernig verða þeir á tímabilinu? Ég held að sé engin spurning að þetta er mikil hvatning til allra leikmanna og eflaust einhverjir sem að hugsa sér gott til glóðarinnar með það að eiga jafnvel möguleika á því að komast inn í stóran æfingahóp og þau út komið þar inn að þá kannski geturu náð hérna að sanna þig fyrir augum þjálfara og allt það, en þannig ég held að þetta eftir að hafa bara góð áhrif á deildina sem slíka. Ég held að verði margi leikmenn sem að munu æfa vel í vetur og sinna þessu vel, þannig að ég held að sé alveg sama hvernig við lítum á þennan árangur hjá íslenska landsliðinu, að þetta hefur bara jákvæð og góð áhrif inn í hérna liðin og deildina. Friðrik Ingi, takk fyrir þetta og velkomin aftur á hliðalínuna. Bara kæra þakkir, hlakka til að vera með ykkur í vetur.